Zdravo svima, stigao nam je novi paket, pa hajde pogledamo čega to sve ima. Prvo ću da izvučem ove kataloge. Znači, to je nova Avon brošura za kampanju C6 i u ovoj brošuri vidjet ćete promociju novog Avon parfema Only Imagine po promotivnoj ceni od 1499 dinara. Zatim, dve kreme koje su bile na akciji 2 za 299, to su iz kolekcije Avon Naturals. Znači, kreme za lice, ovo je sa medom i mlekom, a ovo je sa krastavcem i čajevcem. Zatim, dva seruma za suve krajeve kose, o ovome sam već pričala, pa možete pogledati prethodni video. Zatim, tečni sapun iz Avon Senses kolekcije, miris Citrus Burst. Parfem, odnosno toaletna voda Bash and Dance. Za prvi set. Ovako, prošli put sam dobila Hillary Weekend veliku torbu, a ova je bila u prošlom katalogu C5, znači mala sportska torbica koja se može prikačiti za onu veću. I ona je bila u setu zajedno sa ovim gelom za tuširanje sa malinom i hibiskusom iz Avon Naturals kolekcije, kao i sa ovim On Duty roll-onom za 999 dinara. Ponovo imamo iz Solutions kolekcije losion protiv celulita. Dve kreme, intenzivne kreme za stopala protiv zadebljile kože. Zatim kupka za stopala sa morskom solju. I turpija, dvostrana turpija, znači na ovu grublju stranu i ovu, da kažem, mekšu. Zatim krema Youth Restore iz Avon Care kolekcije, krema za ruke. Avon Super Shock maskara. Iz Avon Senses kolekcije za muškarce, gel za tuširanje Amazon koji je bio u prošlom katalogu po nekoj promotivnoj cijeni, znači za 750 ml po ceni od 369 dinara. Zatim još jedan set. Ovo je iz Solutions kolekcije, dnevna i noćna krema za lice i sredstvo za čišćenje lica. Ovo je za moj tip kože Complete Balance, to je u stvari za kombinovanu kožu, znači masnu suvu. Skin So Soft losion za telo. Ove kremu smo već pričali, to je porodično pakovanje od 400 ml iz Avon Care Family kolekcije. Znači krema sa kamilicom i ekstraktima ovasa. Zatim iz Avon Naturals kolekcije dva sredstva za čišćenje lica. Jedan je za hidrataciju, 3 u 1. Znači čisti lice, tonira i može se koristiti kao sredstvo za skidanje šminke. A ovaj drugi je sa kamilicom, sensitive. Sa kamilicom i makom, znači to je 2 u 1, čisti lice i tonira. A da, ove prve sa breskoljom i pamukom. Tu su i dve kreme za ruke sa maticnim mlecom, moje omiljene. Zatim City Rush parfem, koji je u katalogu C5 bio po ceni od 1400 dinara, mislim da je to najpovoljnije ikada. Zatim Glimmer Stick Diamond Crayon u boji Twilight Sparkle. Extra Lasting Eyeliner u crnoj boji. I 3 karmina. Ultra Color Rich Brilliance u boji Berry Glitz. Neka rozika su ljubičanstvena nijansa. Zatim Ultra Color Rich u boji Cream Latte. I još jedan Ultra Color Rich u boji Sparkling Blush. Posljednji proizvod jeste ova divna torba koju sam dobila dok sam ispunila sve uslove iz prethodna dva kataloga. Baš lep cvetni rezen. Može se nositi ovako, znači na dva načina, a unutra ima i dugmiće, evo ovde, koje se mogu otvoriti, znači da bude još veće. Mislim da je najpogodnija za te neke šetnje, za plažu. Unutra ima rifle shoes,
Znači jednu pregradu sredstva, što sam i dve male pregrade za telefon i ključeve, recimo. I to bi bilo to. Neke od ovih proizvoda možete vidjeti već u sljedećem videu. Ako imate bilo kakve predloge ili pitanje, možete mi pisati u komentarima. Subscribeujte se, pratite me na Facebook stranici, pa se vidimo uskoro. Ćao!